Basibambe ngesandla. Avula umlomo wakho for the last time. Give God praise for the new year. Give God praise for his everlasting mercies. Bulelani kuYehova kuba elungile. Ububele bakhe bungunaphakade. Inyaniso yakhe kwisizukulwana ngesizukulwana. Kungenceba zakhe singatshabalalanga. Ngabutshaba lusigwinya sihleli. Kodwa uThixo wasisindisa. Can you give him praise? Can you express your gratitude unto God, the Father of spirits? Awubonge for the one more time, one more time. I know kudala sithandaza, I know kudala sithandaza. Kodwa zincane izibongo kukhulu asenzele kona. Ngabe sifele endleleni, ngabe uthaba lusiqwenge sihleli, ngabe amazolwandla sigubungele, akavumanga unyawo lwethu luselele, akavumanga unyawo lwethu luselele. Usizo lwethu luvela kuYehova, umenzi wezulu nehlabathi. Nguye osithwele kwade kwaba lapha. Can you express your Ebenezer? Can you express your Ebenezer? Ebenezer Nkosi, usiholile, usithwele kwade kwaba lapha. Bathemba iinqwelo zokulwa abanye, bathemba amahashe abanye, kodwa sithemba igama likaYehova uThixo wethu. Siyabonga mlilodlayo, siyabonga mdala kunentsuku, siyabonga ndoda engajiki, ndoda engaphenduki. Lapho sehluleke khona uye wathembeka, uthembekile. Ngoba abantu bathe abathembeka, kodwa uthembekile. Siyabonga. Give him praise, give him praise. Express your gratitude. Kosatana pakalapa, uraba satana bakasa, korapa kosatana ba. Ngingayisa ntoni kuye efanele ukumbonga? Anginako kwanele, ngizomnika uqobo lwami. Nako-2026 ngipledge ngam, I will worship him. I will serve no foreign God. Come what may come, seasons may change, but ngizohlala kuye. Kuyahlaleka, iyakhonzeka le ndoda, iyadumiseka le ndoda. Uthembekile, ukuthemba uYehova kuba kulungileyo, kungathethwa abantu, sethembe yena. Ya, sethembe yena, sethembe yena, sethembe yena, sethembe yena. Uyaphila, uyaphila, uyaphila. He is the Ancient of Days, yet he do not change. The same yesterday, today and forever. We worship him. Yeah. Sesiyagoduka, siyathandaza. We worship him, we worship him. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. We hallow your name. We worship you. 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 Bayethe. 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 Hlumela likaJese. Mpande kaDavide. Langa lokulunga. Ngonyama kaJuda. Siyakhahlela. Asibonanga ofana nawe, asibonanga ongalingana nawe. Sihlabelela ingoma ethi. Sithi kubo bonke oThixo akukho njengawe, akekho ofana nawe. Bayethe, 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 bayethe. Haleluya, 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 haleluya. Khona ma ina mama sika ina makora nelana ina nakosata kuniakasikana kunanakasata kurapakanena ila baba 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 ina na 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 unakasata ulabasata ulababa baba baba. Ay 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 ay, uthembekile, uthembekile. Sike samfeyila wathembeka, sike samjikela wathembeka, sike saba disobedient, sike saba rebellious, kodwa zange silahle, zange sishiye. Note liguge ibe mpumba ilithwele. Uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe, uyabathwala bakhe. Nakulo nyaka uzokuthwala. Kenamasa kelabakarabasika kurapakasataya korababababasata kolabrakoskapanta. Jesus, you are faithful. You are faithful. You are faithful, oh Lord. You are faithful. You are faithful. Ah, iy'nceba zakho zintsha imiso ngemiso. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Indoda ethwala abehlulekayo, indoda ethwala inkedama, indoda ethwala abahlolokazi, indoda ethwala abaphansi. Siyabonga, usithwele, usiholile. Thank you, Holy Ghost. We bless your holy name. Can we give him a big clap of hands? Ake simshayele uJesu izandla ezimfaneleyo, simshayele izandla ezimfaneleyo. Ake simshayele izandla and celebrate Jesus. Come on, make a joyful noise. Clap your hands, all ye people. Shout the shout of joy. Celebrate the victory. Celebrate the victory. Kosatana. Thank you, Holy Spirit. Sihlala phansi. Namadoda ayi-10 aneleprosy. Ithi iBhayibhile uYesu wema wawaphilisa lamadoda. Ahamba lamadoda, kodwa baxa bethatha izitep ezimbalwa besiya phambili, eyi-1 yakhumbula, yathi, "No man, ndiphilisiwe, ikhona into endiyenzeleyo." Yajika yaphinda kuYesu. Ithi iBhayibhile yafike yawa ezinyaweni zakhe. Ya, wathuka uYesu because uYesu wayebatrepha, but into yamthusayo uthi, "Beningekho 10 na? Were you not 10 when I healed you? Were you not 10?" Nalapha endlini siyi-thousands, baninzi abantu abancediweyo, but abantu endibabona be-grateful, benyusa indumiso, benombulelo from the core of their hearts, bambalwa. Ayibhalansi i-equation. Wathuka uYesu, wathi, "Ayibhalansi i-equation. Ndiphilisa abantu abayi-10, but kubuye yi-1," because abantu naturally abanayo i-gratitude. Kwi-resolution zakho kulo nyaka ka-2026, please improve igrace ye-gratitude. Be grateful to God. Be grateful to people who are contributing in your life. Be grateful to i-relationships ezi-strategic ezikusebenzelayo empilweni yakho. We are the generation that lack gratitude. Mawucela i-laptop kumama wakho, umbhalela u-2 pages, ufuna u-emphasize ukuthi i-laptop uyayidinga. Nge-2 weeks ahamba aye kumashonisa, athathe imali, akunikeze i-laptop. Masoyifumana i-laptop, njengoba makuyicela ubhale u-2 pages, masoyifumana ubhale igama eliyi-1, uthi "Thanks." An informal letter, informal word, thanks, thanx, thanks. But ngesikhathi ubucela ubhale 2 pages because you wanted to emphasize. But xa sowubulela uthi "Thanks" because you are so entitled. Ngenye into that will make you to be poor this season, i-improve zii-resolutions zalo nyaka I'm giving you, noba ibingekho, but ibhale phantsi, makube kwi-resolutions zonyaka. I will be grateful, grateful to God, grateful to man, grateful to God and grateful to man. Amen. So ithi iBhayibhile, le ndoda xa ibuya kuYesu yathi, "You are made whole." Njengoba ebephilisiwe wahamba, but he was not whole. Uthi, "Your faith has made you whole," because i-act of gratitude inento kwenza ne-faith. Abantu aba-faithless, they don't see the need to say thank you, both to God and to man, both to their leaders and to their spouse. They don't see a need to say thank you. Vele ngitshate nawe, bokumele undithengele. Vele uyandizala, bokumele undiphe imali. That is a poor mentality. You won't go far with that mentality. Learn to say thank you, even nangento ezincinci. Learn to say thank you, both to God and to man. Amen, hallelujah. So that you will be made whole. Le ndoda yaphiliswa iqhenqa, but he was not whole. Le nani ehambayo, I don't know uba baphelelaphi, but isiphetho sabo saba sibi for sure, because they were never made whole. When you come back and say thank you, kulapho i-deliverance yakho iba fulfilled, iba complete. Amen, amen, hallelujah. I-point kwi-resolution zakho, please bulela kulo nyaka. And umbulelo, don't be ashamed. Yenza umbulelo ufilisheke, menza umuntu akufilishe, especially kwi-relationships, because uThixo unceda abantu through i-relationship. UThixo operate through i-relationship. Men are a blessing. Even your spouse suthi, "I want a child," express your gratitude. You are planting a seed for your relationship when you express gratitude. It's a seed you are planting. You are investor. Le nto akuphe yona, i-gratitude yakho izoyenza uba ibe double. Next time uza kupha double because of your gratitude. So learn to be, it's a spiritual principle. U-thank you, u-thank you ayonto yasemhlabeni. To be grateful, it's a one of reason uhlupheka ukomatshonisa. Bathe wathi umfundisi, uyabona, uyoyika. Bakhona abakomatshonisa ya, bakhona. I will never, ngeke ndibe kwi-shark loan. I will never. I owe man no money. Zonke into zam zizawuza cash, andinalo ityala nane-akhawunti yakwa-Ackermans. Xa ndingenampahla ndinxiba le khona. Xa ndinemampahla, because i-value yam ayize ezimpahleni, i-value yam ayize, i-value yam ayikho sezimpahleni, i-value yam ayikho kwimoto endidrayivayo. What makes me to be valuable is the glory I carry, is the glory I carry. I am valuable. Ndinento abantu enge ayikho kwii-courses ezikhona eyunivesithi. Le nto endinayo ayifundelwa, ayikho imali that can be sufficient enough to buy the value that I am. Isaiah chapter 60, arise. Ithi ke ngoku, kings and presidents will come. Awudingi into. The reason we are depressed nangoku, udla iipilisi ze-depression, it's because you think ngumsebenzi ozokwenza ube ne-value. Alright, umsebenzi is a blessing from God, but it's not what make me to be valuable. Into endayithola inamandla, and the more I believe is the more it shines. Umehluko phakathi kwami nawe is because wena indaba yokusindiswa uyithatha kancinci. Mna, I'm so grateful about uba ndasindiswa ndilitsotsi. So the more I am grateful is the more i-glory ikhona i-portion yamandla neye-glory eza nge-fastings ne-prayers, but it's a very little percentage. I-percentage eninzi yokukhula kwenkazimulo. Iza ngoku-adhere kwi-principles. Principles. I-survival yethu most iza ngokuthobela i-principles. Principles. The principles of the kingdom. So ke ngelishwa ke asizazi i-principle of the kingdom, bese jump hamba along those lines. Asizazi i-principles of the kingdom. We know the principles of our men of God. We know the principles of our denominations. We know the principles of our ethnicity. Uphila njengomXhosa. That's why usafarisha into ezisafarishwa ngamaXhosa ahlabela amadlozi, wena awahlabeli. Umehluko phakathi kwakho is because awahlabeli amadlozi, but ngokwe-mindset niyafana. I-gospel ayikakutshintshi i-mindset. Remember, umehluko phakathi kwe-Christianity nezinye i-religion kukutshintsha kwe-mindset. Let this mind that was in Christ be in you. The only difference phakathi kwabantu abakhonza amadlozi nabakhonza uKristu yile yokuba ohlaba amadlozi uthe wahlabela ayenxila more, uthe wahlabela ayethakatha more, but okhonza uKristu, the more emkhonza, impilo yakhe iyitshintsha, becoming like Christ. The journey yokuhamba noNkulunkulu, lento kuthiwa i-salvation, is the journey of becoming like Christ, not becoming like a church, not becoming like a pastor. The standard is Christ. So into okumele uyifunde wena zii-principles zobukumkani. Ulekisha handiwa njalo, akufasteki. Le nto iyandohlula qho ngoJuni bakubanda kuyawa njalo. I-problem yakho, i-problem, don't try fasting. I-fasting intaka endala. Qala uthathe i-principles ezi basic. I'm not talking about i-consecration. Khona i-principles ze-consecration that aligns to the nature of your call. I'm not talking about ngu-higher grade law. Ndithetha ngee-principles ze-basic zabantu abasindisiweyo. You don't know. No, I'm going to prove to escriptureni uba awuzazi. I'm going to prove apha eBhayibhileni uba awuzazi. Amen. Before ndibe shushu, manibulise ootata befundisi, ndibulise ootata befundisi. Ngenxa yexesha ndicela uba ndingabisabacalula bonke iinceba zenkosi ezikhona. Amen. Bathandekayo, no, ngayithele eglasini, siyeke, siyeke kanje. Thina sifunde ushumayela ezintenteni. Ngoku ententeni iglasi asiyisebenzisi. Amen, amen. Mandibulise ootata befundisi, ndibulise bonke otata, omama, obhuti nosisi nabantwana beSunday school. Amen. Sibulele kumpostoli uQhina unobetha. Ndicela simbethele izandla. Tata, siyabonga kakhulu for uba ubona uba nathi. Number one, you invited us to the fellowship with the saints. Number two, wabona uba nathi ikhona i-contribution esingaba nayo. So ke siyabonga kakhulu. We don't take it for granted. Njengabanye bebesitsho, nam I say it from my heart, I don't take it for granted. Amen. Sibonga kakhulu inceku zenkosi, bathandekayo, eziministerishe apha. UThixo bancede kakhulu. I was saying to one of them ukuthi, hey, andazi uba ndizothini because amavesi endiwafundileyo ngala bendizowafunda and the most of the things abazithatshileyo ngezi bendizozithatsha. So ke ngeso sizathu sokuqala, eso sizathu ndizawuba mfutshane, into ezininzi ndiziyeke. Isizathu sesibini soba ndiziyeke into ezininzi loba imizimba yenu idiniwe, nango abanye balele. Qha ke ngabantu abadala ke, ndibabona belele, ndiyoyika ubakhomba. Uba bengabantwana benza bakhomba, ndoyika ukukhomba abantu abadala, kodwa ukhona lo muntu omdala endimbonayo elele. Ukhona umuntu omdala endimbonelele. Bendicimba xa ndinyusa ilizwi uzawuthuka avuke. Amen. So ke ngeso sizathu, bathandekayo, sifunda nje ezi scriptures. Phakathi kwezi scriptures ebendinazo, andizuba sazifunde ezotata abazifundileyo, mhlawumbe ndingazithatha nje, but siyabonga kakhulu, bathandekayo, kwinceko zenkosi, umfundisi uMthembu, umfundisi uNgwenya, umfundisi uChisa. Siyabulela kakhulu, bathandekayo. No, niyothuka, kutheni nganiyothuka? Nithuka ze-cricket. Uyazi uba mna ndothuki, kodwa last year kwangena umuntu wadubula ndishumayela, ndime kanje eNew Bright. Yayikhona ezindabeni, thena ndiyozaniyibona ezindabeni, nandibona nje ezindabeni, naninditrendisa phaya, naninditrendisa endaweni yoba ndithandaza. Amen. Yangena dade, indoda yangena, ndeva nge-shot, because xa zandiyibone mna ndiyavutha, ndiyathandaza, le nto yokucimela. Xa ndothuka, nanku umuntu apha phambi kwami, xa uthi isikhiya, ufuna isikhiya salapho kuhlala imali, ndithi, "Hey mfundini, khawume." Hey, wadubula phezulu, wadubula phezulu. Hayi, ndahlala phansi, ndahlala phansi, ndahlala phansi. Kodwa ke abazalwane at the floor, they shouted the name of Jesus. When they shouted the name of Jesus, abayi-7 phaa emva baqala nabo badubula, seven of them. Wonke umuntu uphethe umpu wakhe, bonke badubula phezulu. Babedubula, balala abazalwane. Baxa belala bangayivala imilomo, bathi ngegama likaJesu. Ndababona otsotsi besithi bejikeleza, bengazazi uba mabayephi. Bathi besuka baphuma, bahamba, bathatha iselfoni yami, baziyeka imoto, baziyeka zonke into zabazalwane. Bathini? Baphuma, bahamba, bafrustratewa ligama likaYesu. Amen, amen. Kodwa ke athandaza amadoda athandazayo, because yaphela iveki, four of them beswelekile, babanjwa the following day. Kwacaba zintwana ezina 14 16, but yaphela iveki, four of them beswelekile. Basweleka four of them within a week, basweleka four of them. So ke ningethuki bazalwane, ndimi umuntu ofana uyethuka ngokwethuka nina. Bathandekayo, siyabonga kakhulu kwi leadership yalapha eBuhle Park, i leadership kamfundisi, ibandla lonke. Siyabulela kakhulu for uba nisenze sibe inxalenye yalento uThixo ayenzayo. Amen. Inceku zenkosi, bathandekayo, I'm so blessed. Emoyeni wami kumnandi, noma uhluthi, noba ungayolala, uma uhluthi bangathi ungayolala nje, uma uhluthi, ndihluthi kamnandi. Amen. Abantu bakaThixo bancediwe kakhulu nguThixo. Xa kukhona i-line up yabantu abayi more than one, especially when you are coming from outside the region, ingabantu ongabaziyo, ukuze ubazi ke uzawubazi at the mercy of ubuThixo akukhilele, but uba akakhilanga, akakhilanga. God is a spirit of a king. Ayiyo yonke into ethi makayikhile. Sike sidisene, ndithi ngowuphi lo moya, athule tu uThixo. So ungazenzi spiritual ngathi yonke into oyidisenayo uyayibamba. Hayi, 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 not everything, not everything, not everything. Kunabantu mina endike ngihlale nabo, ndive sengixelelwa ngomnye ethi, "Hey, uyazi uba, hey, akalali, uyaflya ebusuku." Ndibe ndiqonda khange ndiyibone loo nto, honestly, khange ndiyibone. And ke nam ke ndimxelele uba anyway andikho kwimishini yokhangela amagqwirha, umsebenzi wami ndiyashumayela. UPaul wathi bemcomela ngobhaptizo, wathi, "Hayi, uKristu akandithumanga kubhaptiza, undithuma ukushumayela." Yabona, ufuna isigadi into esiyithunyiweyo, siyiprioritize, siyiprioritize. Masinoba yintoni esiyithunyiweyo. Zixa zingenzeki zonke ezinye izinto, kodwa le. Ile yona le noba ngathwani le, hayi hayi hayi, you must be sure. So xa sishumayela sikwi to be more than one, into yokuqala epossible i-competition evamise uba khona. But into endifuna ukuyitsho yiloba as amadoda kaThixo eshumayela apha, ndibone uThixo ethetha same message iyalinka neyam. So apparently ezahlukileyo, but sithetha into eyi-one. Amen. So ke that is a sign ukuthi kwi-line up ume nabantu bakaThixo, awumanga nabantu be-competition. Number two, when they stand and speak, you can sense a deep sense of humility. As they speak, you can sense a deep humility. So it's another sign to me ukuthi ngamadoda kaThixo. Ndiyenze lonto ndibahloniphe kakhulu, ndibathande kakhulu. So siyabonga kakhulu. Ngiyacela sibabethele izandla abantu bakaThixo. Siyabonga kakhulu bathandekayo, siyabulela kakhulu. Nam I am empowered, I am revived. There's no need for me to bendinento eziyazi xa kwezi service okuphela unyaka kuyenzeka inkosi ikunikeze some prophetic words and but I won't go to that. Ngizofunda nje iscripture, then we pray. Sekethile umfundisi uba Sunday ngizobe ndikhona apha. Then ke ezinye izinto ndizazi ukuthi holder for Sunday. Amen, hallelujah. Since ke kuyi first Sunday, wena uzoyoreport ebandleni lakho, thina kapha eBuhle Park sizawukhonza. Amen, hallelujah, amen. Bathandekayo, siyabonga kakhulu. Nisindisiwe, izono zami zixolelwe, ndiyamthanda uYesu, uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Masibone uCorinthians chapter number 3 verse number 9. First Corinthians chapter number 3, zimbini ezi verse. It should be chapter number 17 and 22 phaa kwiGenesis. Ncwadi yokuqala Paul ebhalela iKorinte, chapter number 3 verse number 13. Izono zami zixolelwe, ndingumbulawa ifani leyo, ndingubakhusele igama, ndisindisiwe, uYesu ndiyamthanda. Nam njengomfundisi lobethetha apha, ndasenza isigqibo soba ndimthande uYesu ngaphezu kwepulpit, ndimthande uYesu ngaphezu kwegift, spiritual gift, ndimthande uYesu ngaphezu kwenkonzo yam endikhonza kuyo. Amen. So I love Jesus with all of my heart. Ngathi ukhona umehluko. With all of my heart, I think that one was better, ne? Yes, nam ndiyeva, unless ubhuti uzawu-adjusta. Ndiyamthanda kakhulu uYesu ngenhliziyo yami yonke bathandekayo. Ayikho into ephakeme ukugqitha uYesu. Amen. Bulisa umama omdede nabo bonke abazalwane engike babone. Hallelujah. Amen. And also bathandekayo, siyathanda uku-acknowledge usisimilani. Amen. Yeah, she is a blessing kakhulu embusweni kaThixo. Amen. She is a vessel uThixo asivusele yona nathi kwezi ntsuku zokugqibela. Amen. Siyabonga kakhulu. Ndibe nelucky ke uba nonyaka ophelileyo sasisendaweni eyi-one, eyi-guest naye, nam ndiyi-guest, kanti nakulo nyaka sizawuphinde sibe sendaweni eyi-one. Amen. So ke siyabonga kakhulu sisi wam. May the Lord continue to bless you in Jesus' name. Corinthians chapter 3 verse number 13, cimba uzasifundela ofundayo, aphinde aye kuGenesis chapter 22, but kukhona nje into ezimbalwa endifuna nje sizibone, to add or to emphasize phezu kwento uThixo seyithethile naseyenzile apha. Ndimangele ndihleli phaa ixesha kuthandazwayo kweshipha, ndi trying to ponder and to comprehend into uThixo ayenzileyo ngale mizuzu silapha. Bathandekayo, God has done more than we have seen with the naked eye. If you can see it in the spirit, you can attest, ungavumelana nami ukuthi God has seen. And bonke abantu abalapha, le 6 hours, if 5 or 6 hours, the first 6 hours you have spent it in the house of God, praying and worshiping, wamkela izwi likaThixo. La 6 hours, it's going to be a seed, it's a first fruit for your spiritual life kulonyaka. When the devil tries to knock you down, the tears, the praises, the prayer kubule uba nje uThixo besebenza, abanye sebephilile already. That was set uba aphile kule last hour ye crossover. Nobulelo uzophila, uzovuka ngawo ubuqwalela, uzoxa uvuka ugoduka ujonge intonga yakho, but xa uhamba uxakwe nguba uphilile, because in ministry it's not too limited to preach. We don't preach only to men, but into esiyiphetheyo igqobhozela nakwimimoya, igqobhozela nakwimimoya. So iministry into ejulileyo. It's not only speaking. We are not only, God is not speaking and ministering only to you. Ayikho limited only kuwe. But amademoni that are assigned uba abambe idestiny yakho njengoba ulapha le 6 hours asengxakini. Whether you understand it or not, but asengxakini. Amen. Amen. So ke ndizowuthatha nje into ezimbalwa and then sithandaze. Amen. Sithandaze, sithe sifunda ku chapter 13, I mean chapter 3. Okay, where are you reading for this? Verse, no, tata, ngicela siye ku 9. Ndimlophazama. We're God's fellow workers. You are God's field. You are God. You are God's field. You are God's building. Eh. According to the grace of God which was given to me, as a wise master builder, I have laid the foundation, and another will build on it. But the caution here is, let each one take heed how he build on it. Kwakungonyaka ka-2014 nge-19 kaJuly ukufika kukaYesu empilweni yami. Wafika uYesu ndiligintsa, ndili-28. Wafika uYesu ndine addiction ye 6 years ye drugs. Wafika uYesu ndiselutywala iminyaka emininzi. And wafika uYesu when I have sweared e high school uba ndafunga uba ngeke ndisindiswe. So wafika uYesu ndingamfuni, ndingafuni ukusindiswa, but impilo yam ya unfolda ngolunye uhlobo, ndazibhaqa sendi-deep kwi-drugs, ndi-deep kwi-crime. Ngesikhathi ke uYesu adafike, into ayenza uba ndimthathe uYesu, it's because umshumayeli wayeshumayela wathi, "With God nothing is impossible." And then waqhubeleka wayikhile kuLuke chapter 1 verse 37. Then xa esezovala wathi, "Whatever that threatens your future, God can." God can bail you out, God can help you. By that time ndandiattend ityala le-robbery and I was afraid because it was for the first time ndicommita a serious case. From 2012 I was in and out of jail, in and out of jail. Ezinye ziphelele trial, ezinye nditshajwe, but mhlawumbe utshajwe 8 months and then uhlale 3 months, uthole iparole because sesesikolweni, amen. So ngo-2014 ndandiqala ukubanjelwa i-serious case and I could feel uba ndizobanjwa. Lena ayizundisizela because already ndine-record okubanjwa, ndinama-record okubanjwa, and this one is a serious case, so there was no way uba ndingangabanjwa that time. So into eyenza uba ndithathe uYesu, it's because bathi abatata, noba yintoni ekoyikisayo, Jesus can bail you out, Jesus can save your future, Jesus can save your life. Ndamthatha uYesu ndingamfuni. I was very clear uba I don't want salvation, andifuni ukusindiswa, but ndifuna uJesu okungekho nto engenzeki kuye andenzele imiracle, ityala licikwe, ndingayi ejele. To cut the story short, on Tuesday ndaye court. That was on Saturday, aba Sunday, Monday ndayolalela isikisiki. Tuesday ndaye court, ityala lam lalithethelwe esikisiki Magistrate Court. On the morning ngo-9 yaba icase number yam yabizwa kuqala. Masinyuka, lo muntu wayendimangalele, before kuthethwe, kusathethwa, umtshutshisi waphakamisa isandla, bamcalla into order, kodwa no, akabi lixesha lokuthetha. Waqhubeka umtshutshisi wapresent icase, yaphinde yaphakamisa le ndoda engekagqibi, kwathiwa mayithethe, mhlambe kukhona into engxamisekileyo. Yathi, "Ndiyalicika ityala." So ke lacikwa ke ityala lam ke. Ndaphuma ecourt ndingakholelwa, ndaphuma, but on my way back home Jesus came to me ndiseteksini. He spoke in my heart, wathi, "I am Jesus lo beshunyayelwa Saturday. I am the reason your case has been cancelled. I want your life." Ah, bafudumala eteksini, abantu bamamela igqoma, abanye badakiwe, but eback seat kukhona umuntu one encounter noJesu. Abantu ababoni, itaxi iyahamba, bayajiva, abantu badakiwe abanye, but at the back of the taxi the boy ine encounter noJesu. Ukhona into ethethayo ngaphakathi, and the more ithetha, I feel an unspeakable peace in my heart, I feel an unspeakable joy in my heart that notice inyembezi zisehla. Ah, for the first time in my life ndakhala for 2 hours zingapheli inyembezi, zehle, zitshisa, zitshise, ziyeke ezitshisayo, kuqale ezibandayo, azipheli inyembezi. But andikhali because of a pain, ndikhala because of a feeling endiyivayo for the first time, for the first time, ngoba ndikhula ndimiserable. Noba ndandikwi-drugs, but impilo yam yayingakhululekanga. Noba ndandikwi-gangster, but ndandingakhululekanga. Ndikhula ndinenzondo because ndandicaphukela utata, ndithi he is the reason we are in poverty. So ndikhule ndine-anger against my parents, but that day ndeva ijoy for the first time in my life. For the first time ndeva ijoy engummangaliso, ya, ndeva ijoy engummangaliso. Ndakhala yade yayofika iteksi for 2 hours eMountain. Xa ndifika ekhaya ndabafowunela, ndathi, "Botata, ndibuye court, laa nto beniyithetha Saturday yenzekile, ityala licikiwe, but now ikhona into ethetha entliziyweni yam. Saturday I took Jesus because I was afraid to go to prison. Now I want to take Jesus so that he may forgive my sins," because njengoba ndandikhala, ndathi uma ndithula ndazibona ndingcolile, ndazibona ndingcolile. I saw a need uba mandixolelwe izo ndilinka le miracle yokucikwa kwetyala, then ndilinka ne-background yam uba who am I, uba uThixo angashunyayelwa Saturday, within a space of 3 days then ii-results zivele. Who am I uba ndincedwe lizulu? Who am I uba ndikhutshwe emasangweni ejele? Who am I uba incwadi yamatyala enendimangalela ivele ikrazulwe, icikwe, lilahlwe idocket, kwazaliseka umbhalo? Umbhalo othi incwadi yamatyala eyayisimangale. The song does not mean the same thing to all of us. Kuthi that song, it speaks in volume because it's exactly that I experience. Jesus is alive. Jesus, I know. I believe in miracles. I believe in signs. Truth, God, through my ministry, has performed few. But noma ingangenzeki miracle, what God did in my life is enough to be convinced and to prove that Jesus is alive. Uyaphila, uyaphila uJesu. UJesu uyaphila. Njengoba silapha nje, it's not about crossing over, it's not about the keyboard, it's not about the Assemblies of God, it's about the author and the finisher of our faith, Jesus Christ. Kunendoda eyabethelelwe emnqamlezweni ingenatyala. Kunendoda uthi ohlabelelayo esiXhoseni wabona uluntu lonke luhlele esonweni, imiphefumulo ihlelelisweni, wathabathela kuye. No, I want you to give a monitor kwesi speaker kancinci, but zingatswini ya. Kunendoda eyathatha amahlazo ethu, okanye undiphe ipower kancinci. Kunendoda eyathatha amahlazo ethu. His name is Jesus. The reason silapha, it's not because of icawe. Apho yaqala khona, kunendoda eyaye esiphambanweni. Zange ivele isiya esiphambanweni. Yakhawulwa yintombi, yazalwa yintombi uMariya, yakhula njengabanye abantwana, kanti yayingengomntwana, yayinguThixo. Uthi umhlabeleli wencandweni, uMariya wayecinga uthela usana, kanti akazi ukuthi uthwele indoda endala, ngoba uJesu akayona indodana kaJoseph. UJesu ayingomntana kaMariya. UJesu ayonkwenkwe yaseKapernaum. UJesu lixhego lakudala. In the beginning wayekhona, before the beginning wayekhona. Sizophinde sidlule, hey, sisazophela i-crossover, sisazophela icawe, kodwa uJesu, nomhlaba usazosongwa, nomhlaba usazophela, kodwa uJesu mile njalo, mile, mile, akaguquki, akajiki. Though he is the Ancient of Days, he do not change. Akagugi, akaphelelwa, akapheli. U-Alpha no-Omega, sisiqalo nesiphelo. Uyaphila, uyaphila uJesu, uyaphila uJesu. Jesus is alive. Uyaphila uJesu. Ah, icawa iwasindisa amaxila, icawe ayisindisa izidlwengu, icawe ayiwasindisa amasela, kodwa uJesu uthi wabafela bonke abaphilayo, ukuze abaphilayo bangabi sasiphile, baphilele yena. Ithi iBhayibhile, wema kuMatthew chapter 11, wathi, "Izani kimi nonke, nonke, nonke." One thing, ifavor oma uzenzele yona usaqala unyaka, don't continue kulo nyaka nemithwalo yakho. Siqhubeka kulo nyaka negarbage neburden yakho. Ikhona indoda ethula imithwalo, ikhona indoda exolela izono. Yabona ngu-Isaya, wathi noma sibovu, noma siqombela, uyazihlamba. Singahlali nawe etafileni, sicrosse, kanti awukamamkeli uYesu. Singahlali nawe kanti uyafa, because without Jesus, lento ibisenza ubucinga ukuzibulala isekhona lapha ku-2026. Lento ibikuvisa ubunzima isekhona nalapha ku-2026. But what can help you is Jesus. Closing our eyes, phakathi kwethu kunabantu abangasindiswanga. Before I proceed for 15 minutes ithandaze, want to pray with someone othi, "Mna andikaze ndasindiswa." Omnye uthi, "Mna ndandisindisiwe, but siwuvala unyaka sendiwile." Into endicela kuThixo, before ndicela i-resolution nee-goals zam, ndicela i-relationship naye kunyaka 2026. Cela wena uphakamise isandla sethu, singawavala amehlo, singawavala amehlo. Wena phakamisa, God bless you, come here. Wena uthi mna I'm crying for, ndifuna uThixo, I want Jesus. Cela ube usiphakamisile isandla nawe, come, come. If you say, mna I want Jesus, I want Jesus to forgive my sins. Mhlawumbi abantu abakwazi, bakwazi ubumzalwane. Uyazazi wena uba awusiyena umzalwane, you are not right with God, ubackslidile. Nansi inceba kuqala unyaka, first day ka-2026. Nangu umusa, nangu umusa. Please come, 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 come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus. I'm praying with someone. Come, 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 come. Whether you are young or old, come to Jesus. Whether you fellowship with us or not, come to Jesus. Come, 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 come. Ungaphatheki kwiziprofeto zika-2026 kodwa ungaphandle kwe-kingdom. Ungaphatheki kwintshumayelo yokukrosa unyaka kodwa ungaphandle kwe-kingdom. Ungahlali nathi etafileni nenkosi kanti uyaphupha, uyafa, uyasokola. Come to Jesus. Zanini, zanini, zanini nonke, zanini nonke. Come to Jesus. Woza namacala akho, woza nezono zakho, woza nemithwalo yakho, woza nempazamo zakho. Come, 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 come. I'm waiting for someone. I'm waiting for teenagers. I'm waiting for teenagers ezila ezingasindiswanga. Come, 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 come to Jesus. Come to Jesus. In him nothing is impossible. Angiyazi eyakho into ekusabisayo, mhlawumbe ayifani neyami, but what he did in me angayenza nakuwe. Lift up your hands, lift up your hands. Wenze lo mthandazo enhliziyweni, wenze lo mthandazo from the bottom of your heart, uziyeke inyembezi zehle. Don't worry. Come, lift up your hands, lift up your hands. Masenze lo mthandazo. Ithi, Inkosi uJesu, ngiyabonga. Basiva sonke isiXhosa abantu. Ithi, Inkosi uJesu, ngiyabonga uthando lwakho ukuthi undivumele ndize endlini yakho makuphela unyaka kuqala unyaka omsha. Ngiyabonga ukuva izwi lakho. Yavuma ngikonile, ndingumoni, ngiza kuwe, ndixolele zonke izono endazenzayo. Ndiyakholwa uba uYesu wafa, uThixo wamvusa ngomhla wesithathu ngenxa yobomi bam. Ngoko ke isono, ihadesi, ukufa, amadimoni noSathane azisenamandla phezu kwempilo yami. Ndisindisiwe ngoYesu Kristu inkosi. Amen. Bawo, siyabonga egameni likaYesu. Cela befundisi nje babathathe nje. Siyabonga egameni likaYesu uKristu waseNazaretha. Sibonga inceba yakho Nkosi engamiyeki umuntu. Sibonga Nkosi umsa wakho olanda futhi ekhondweni usindise. Siyabulela kakhulu Baba wethu othandekayo. Zizukise ngaba Nkosi abazinikela kuwe kuqala unyaka. Thixo wethu othandekayo, akekho umuntu oza kuwe umphoxe, akekho umuntu oza kuwe ungamsikeleli ngentsikelelo kamoya ekuKristu, ubomi obungunaphakade. Let them experience the eternal life ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Nkosi bawo, thatha nokuzuko, udumo, imbeko, amandla, ubukhosi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. We thank you, we bless your name. Let us clap hands for Jesus. Bathandekayo, umfundisi. Umfundisi uMthembu uthethe nge-seasons, season of revival, it's a season of restoration, it's a season of restitution, it's a season of renewal, it's a season of alignment, it's a season of a quickening, it's a season of empowerment. Ngokwe-context yeli xesha ebelicacisa, le season ebeyicacisa, la magama onke athetha into eyi-one. Acts chapter number 3 verse number 18, phendukani, ithini ngesiZulu, but ithi repent and you be converted and your sin will be, yes, and then uthi times of refreshing will come, coming from the face. So i-season le ye times of refreshing, times of refreshing, yeah, times of revival, times of alignment. Amen. So sikwixesha times of restoration, times of restitution. These times, they unfold as bixesha liqhubeka, as bibandla liqhubeka lihamba, but uku-unfolda kwa these times zimele uba zi-unfolde according to Acts chapter number 4 verse number 18. The path of the righteous, they like the rising of the sun, right? It shines brighter and brighter unto perfection. So the times and the seasons that God brings to the church zifika zikancane, and then the more ibandla lizi-embrace accurately and aligned, then they ziya zishayina brighter and brighter unto perfection. Into eyenza uba ezi times zinqamke, noba seziqalile zinqamke, okanye zithi zinokha at the door, zinokha but zingade zingene, it's because ibandla lifeyile ama-protocol oku-embrace the times and the seasons of God, because there are protocols. I-times azi-embracewa okanye ngentetho evakalayo, okanye one of the protocol, which is the major protocol when it comes pertaining the dealings of the spirit, okanye the unfolding of the times and the seasons of God in the church, i-principle ye-wine skin. So ngeke uhoste if, because new seasons, new times, every time kufika times in the church, there must be a new wine skin, because i-season ne-season iza ne-wine entsha, iza ne-wine entsha. So for you to be able to embrace or to host or to maximize a season, you must first check uba intuba uyitshintshile na, because it's impossible uba uhost the new times, new seasons, fresh into fresh eyenziwa nguThixo, uyihoste ngendebe endala. I-damage ezokwenzeka, uzoluza twice. Uzoluza lento uThixo ebeyiletha, uphinde uluze nale ndebe yakho unamabhongo ngayo, uyivele uluze kwalento encane obowunayo. Amen. So makancede udlalele phansi into naso le syndrome uba ishumayela 3 hours. So ndifuna uThixo andincede ke ngoba amen, amen. No, bathandekayo, take 20 minutes. Amen. Ukuthi iBhayibhile sometimes iba mnandi, iba mnandi, iba mnandi, and the feeling I feel, I don't feel it because andime ngaphambili. Is the feeling I feel when I'm in my closet reading my Bible okanye studying. Amen. So ungathi usibanjele mfana womXhosa. So into yokuqala kwi-times, I want to. Apho ndifika khona ndizawuyithetha. Umntu endimamelayo iyi-one. Uba kutshiwo na uba mandithethe, uba kutshiwo uba mandithethe, ndiyathetha, noba kuphi, noba akufunwa, noba ya. So ke, as long as I'm sure it's coming from the Lord, and that is not pride, bathandekayo, it's obedience. It's obedience to the Lord. Kubhetele ndibe faithful kuThixo, ndibe unfaithful kuni. Amen. So bathandekayo, imission, but I'm not there. Into uthi kwayibeka enhliziyweni yami, ufuna sikhuthazane ngayo, into esiyaziyo, I'm sure sishumayela ngayo every day, imission yebandla, the mission of the church, the greatest mandate, the Great Commission. I-Great Commission, it's a great it's a yeah, i-Great Commission, imission yebandla, the major mission of the church, i-Great Commission. But i-Great Commission kusafuneka ke sihlale kuyo, safuneka sihlale kuyo. Number 1, ngokuyifundiswa. Number 2, ngokuyipractice, because it's a mandate of the church, i-Great Commission. So i-Great Commission, it unfolda kathathu. I-Great Commission, ndizo browser nje, then ndingene kulama verse am endiwafundileyo, because in building the house, in building the church of God, you can't say you are building yet you are not clear about the Great Commission. You can't build minus the Great Commission. If you are building, uthi uyibuilder, you like uPaul ethi, "I'm a wise master builder," uthi ukuthi uthi ndale ifoundation enguKristu. If you are saying you are a builder, eligama lithi builder lithetha ukuthi i-ministers, lithetha ukuthi i-harvesters, njengoba umfundisi apha bethethiswa nguThixo ethi we are in the season of harvesting, and then wabuya utata uNgwenya or wawungutata uTshisa, wayicacisa ukuthi not everyone can harvest, and iBhayibhile uthi uYesu wathi thandazani kwinkosi yesivuno ikhuphe abasebenzi, uthi isivuno sininzi. Then if you read to John chapter number 4 verse number 35, ithi iBhayibhile after thethe nowesifazane, bahamba abafundi bakhe befuna intotya. Xa kebuya uthi kubo, "No, okwami ukudla kukwenza intando yandithumileyo." After that, kuverse 35 uthi, "No, nithi nina ngokwakaJuda nithi ayikabi isizini yokuvuna, it's not yet the season of harvesting, but in the spirit I'm telling you," uthi amasimi amhlophe, because iproblem yamaJuda nabaFarasi nababhali, izinto babezi-interpreta ngokwenature, bengakwazi utapha into the spirit. That is why esithi kwenye indawo, niyakwazi ukuthi makuvela amafu nithi kuzona line ngempela, niyakwazi ukuthi malitshintsha libabovu nithi makuma nomoya nithi kuzoba nehail, kuzoba nesichotho, sibe khona isichotho. Uthi, "You hypocrites, if you understand the signs and the times of nature, why can't you understand, why can't you interpret the times of God?" Iproblem yebandla is an inability to interpret the times of God. Ngeke liye ndawo ibandla, lizoba yi-religious organization. If failing to be a religious organization, lizoba yi-cult uba alikwazi u-interpreta ama-times nama-season kaNkulunkulu, ngoba uThixo u-operate, usebenza through times and season. Same God, but akenza into eyi-one in all seasons. Amen, amen. So uthi ke kubo, no, amasimi avuthiwe. Bathi bona, hayi, it's still autumn, ayikabi ixesha lokuvuna. Bajonga amasimi lawa asegadini, kanti indoda enkulu is speaking from the basis of the spirit, is speaking spiritually. So bona bathi, hayi, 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 akakavuthwa amasimi. Uthi, hayi, no, amasimi avuthiwe. Ngiyanibona nje nibhizi niyothenga izonke, niyothenga ukutya naku amasimi naku, because our mandate is to harvest. And then phaa kuMatthew ke chapter 9 uthi thandazani kwinkosi yesivuno ithume abasebenzi. Ah, may this be a class for someone to learn. Yeah, ingabi preaching, ndathandaza ingabi preaching, but ibe class nje, sithule kanje, nami ndithethe kanje de siyovala. So uthi uYesu thandazani kwinkosi yesivuno ikhupha abasebenzi, the workers, the builders. The harvesters, zitsho ke aba bantu, abantu abagunyazisiweyo uba basebenze, ministers. Itsho ama-ministers. Uthi ke ngokuthandazani kwinkosi yesivuno uba ikhuphe abasebenzi, bakhutshwa yinkosi yesivuno. It is the Lord of harvest ekhupha abasebenzi. Abaphumi ngoba bekhuthele, abaphumi ngoba bene-degree, abaphumi ngoba besazi art ne-science yoku-interpret iBhayibhile. Baphuma ngoba kusho inkosi yesivuno, bayosebenza entsimini. They become co-workers along with Christ in the field of Christ. So ke uthi thandazani kwinkosi yesivuno ikhupha abasebenzi. Iproblem ke kuthi ke ngoku asinabo abasebenzi. In fact, ithi iBhayibhile, ayitsho ukuthi abekho, ithi bambalwa. There is a law or a rule esebenza apha emhlabeni kwidemocracy, kuthiwa i-majority rule. In one way or the other iya-apply in the spirit. We need more people who are aligned. We need more abantu aba-misaligned bangabikho banintsi ebandleni, because mabe banintsi bazoze bashumayele be-misaligned, bazoze bakhokhele imagine ke ngoku i-result: ukushumayela komntu omisaligned, ukukhokhela komntu omisaligned, ukubizwa, bazoze babizwe be-misaligned. So i-prayer must be that the church must be aligned. Abantu abanintsi ebandleni mabangene babe aligned, mabangene babe aligned abantu ebandleni. Amen. So uthi thandazani kwinkosi yesivuno ikhupha abasebenzi. I-problem is that things kubhidena amakomitshi. Uthola lo bokufanele uba usisivuno, kuvunwa kuye, uhleli phansi, umthole vuna. Anindiva? Uthola lo bekufanele uba uhleli phansi kuvunwa kuye, umthole emelapha evuna. Kube khona lo fanele uba uready uba makayovuna, kubhidena izinto. Umuntu othunyiwe uhleli phansi, ongathunyiwanga uyathetha. Then do you expect the apostolic results? Do you expect the results the early church? You cannot, you cannot. So i-Great Commission, ndizoyithi nje ngenxa yexesha. Number one is the preaching of the gospel, to announce, to declare the good news. The gospel, good news is a gospel of salvation. The gospel, into yokuqala ibandla elithunyiweyo is the preaching, according to Mark chapter 16 verse number 15: "Hambani niye kumhlaba wonke and preach." We preach, we preach. That is number one. Number two, i-Great Commission nguMatthew chapter 28 verse 19 and 20. Uthi go, uthi the authority has given unto me. Uthi go you therefore into all the nations and teach. So uyayiqaphela, kwi-step number one se-Great Commission, we go and preach. Kwi-step number two, we teach. There's a difference between preaching and teaching. So i-problem elibazisa ibandla, and that I pray uba lincede, kukulackisha i-teaching. It is easy to preach. They can go out and preach, because there's a difference between preaching and teaching. Teach, uyatsho kuYesu uthi nibafundisa to observe all the things that I have told you. To observe all. Now, observe all, it speaks of teach. Teach them the doctrine I have taught you. Teach them the mysteries, the principles of the kingdom, the mysteries of the kingdom. Yabona ke pha ibandla lifike lime, ngoba xa lifika lifike libe confused, because it's the church is not trained and prepared for it discipleship. Aliyazi discipleship, because asikapasi ne basics in discipleship. Because after sishumayele to the nations, you must highlight that Mark chapter 16, go into all the nations, not a Vosloorus, not a Assemblies of God, not kwabamnyama, preach, not a Africa, into all the nations, into all the nations. Igospel ibishunyayelwa. If igospel yethu ayina plan yokuphuma eAfrica, yokuphuma iphumele kwezinye icontinents nakwamanye amazwe, it's very limited. Ayikabi yona i-Great Commission. It's not a Great Commission. We must have a plan. Ngexesha sisamedi sathandazela igrace, asikabi nayo igrace, but let us at least have a plan. Let us have plan for Lesotho. Let us have plan for Namibia. Let us have plan for the northern African continent, African countries. Let us have plan for asiyo kwamanye amazwe. Gospel yethu is so limited. It's so limited. So ke we preach the good news, the gospel of salvation. Ikwi-Great Commission, into yokuqala esiyenzayo, we preach. Ukushumayela, shumayela ntoni? Ashumayeli icawa. We preach the good news. Amen. I-good news, i-gospel of salvation. I-gospel of salvation, ngokukhawuleza, iphethe the forgiveness of sins, the gift of righteousness, the gift of eternal life. Uba ezinto ezintathu awunazo, awusindiswanga. Uba umuntu ukushumayeze, awunazo into ezintathu, izono zakho azixolelwanga, awenziwanga ilungisa, awunabo ubomi obungunaphakade, that is not the gospel of Christ. I-gospel, the moment uphakamisa izandla, noma usindiswa njengam, ndasindiswa ndinxilile, but ngalo mzuzu ndiphakamisa izandla, ndaxolelwa izono, ndenziwe ilungisa. Utywala busanuka, but ndililungisa. Ii-drugs andikaziyeki, but ndililungisa, right? Then number three, I have eternal life, ndinobomi obungapheliyo, ubomi obungunaphakade. Then when it comes to teaching, we teach the elements of discipleship, the doctrine of the kingdom and the principles of the kingdom and the mysteries of the kingdom. Hebrews chapter 6 verse 1, quickly, quickly. With discipleship, I just want ndifundela leni verse to qualify statements sami esithi asikapasi i-basics ze-discipleship. We have not passed. Abaninzi, they have not even started. Amen. Yes, come. Yes, let us leave the elementary doctrine of what is the doctrine of Christ, but is the elementary. Ayikho ethetha into different. The elementary principles, the basics. Funda ngesiXhosa quickly, sesiyathandaza, bathandeka, abantu bayozela. Xhosa or Zulu, anything. Masidlule, kuyadlulwa, akumiwa kwinto eyi-one kwi-discipleship, kuyadlulwa. The problem, God can't trust us with territories, with nations, it's because we don't grow, asidluli. And the reason singadluli, we lack teachings. The reason we lack teachings, that means we lack teachers. That's why uJeremiah wa-prophet, chapter 3 verse 15, "I will give you shepherds of my own heart. They will feed you." We need people who will feed us. Feed us with what? With the denomination, with the organization, nge-principles zakwaXhosa? No, feed us with the knowledge and understanding of God. Amen. So ke zii-principles zokuqala, kuyadlulwa kuzo, siyafika sidlule. Ndifuna nje uzive uba zizintoni ezi. Ndifuna uve i-subject zezi principles zokuqala. I think zi-five. Cela usifunde nje, mama, quickly. Ngakho-ke masidlule esifundisweni sakuqala ngoKristu. NgoKristu. Siqhubekele kokupheleleyo. Siqhubeke okupheleleyo. Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka. The foundation of repentance. Nansi topic yokuqala kwi-class, kwi-basics, kwi-discipleship. The first topic we teach about, xa bebuya ententeni, siba-teach about the repentance, le nto yenzekile kubo, the foundation of repentance, i-subject yokuqala. Number two, xa bepasa apho, siyaphi? Zii-basics zonke ezi, zi-five, uzoziva. Singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka. Isisekelo sokuphenduka. Emsebenzini efileyo. Ukuphenduka from the dead works, from the evil works. Nokukholwa. Yabona, umuntu ongayifundiswanga lento, uthi noba sepha phambili, abenza imisebenzi efileyo. Because wabhudwa kwi-discipleship. Ikhona i-deliverance eza ngokubekwa izandla, but the complete deliverance, it must come by the consumption and the teaching of the Bible, the word of God. Noba ndingakubeka izandla ugabhe kuphume idliso, but uba andikuhlalisanga phantsi ndikufake izwi, usenguye umthakathi. Noba ungawalahla amatshoba, ulahle imithi obowuthwasa ngayo, uba ndikufakanga eklasini le-discipleship, umoya wobungoma ukaphumi. Noba ungarola xa ndikuthandaza, if awukayipasi iclass, the complete deliverance, ububekwa izandla qha wagabha walahla imithi wangayi eklasini yebhayibhile, i-discipleship, usathakatha. It's not complete deliverance yakho. So the highest standard se-deliverance isiliswa ngezwi. I-right deliver, I believe in it. Nam ngicela ubabeka bagabha izandla, but akathi ngoba egabhile sithi uphele. Akaphelelanga lo mntu. Kusasa uzasibulala. Kusasa uba simfake ekomitini kube egabhe idliso, kube etshise iimpahla zobungoma. Ukutshisa qha kunento okuyenzayo, ukutshisa kunento okuyidisconnectayo, but i-transformation of the mind ayizi ngokutshiswa kwempahla. Ukutshisa kwempahla kuqhawula i-connection kwamoya. Noba idimoni lingaphuma, but if the mind is not renewed, it will still attract that demon. Ndodlala umerry go round, hlela umthandazela qho, ngoba ingxaki ingqondo. So you must renew, faka izifundiso zikaKristu, kutshintshe ingqondo. When ingqondo i-right, izawuvala idoor for elaa demoni, ngoba liyahamba maliphumile liphinde libuye liyithole ingqondo isenja lingene. So isifundiso zokuphenduka, yes, isifundiso sombhabhatizo, vernacular limited. I-English King James uthi the doctrine of baptisms. So kuthiwa ifallisha under iclass le-basics, which is ku-grade R, if singathelelekisa ngokwesikolo, ku-grade R, the teaching of baptisms. How many kinds of baptisms do you know? How many scriptures can you qualify yourself? Awukho wrong, zange uyifundiswe. There are different kinds of baptisms, and that teaching, it falls under the basic teachings kwi-discipleship, but zange siyifundiswe. You are not wrong, zange uyifundiswe, but ithi iBhayibhile imfundiso yokuqala eyokungeniswa. Le nto le yinto yabantu abasuka kwi-open air, bafundiswa le nto, but kwathina sina 30 years asikayi-understand. We've been here for 30 years, we never heard about it. Insindiso yethu iyafambulisa, ayisekelezelwanga ezwini, because we are not taught, we don't have time for the word. Enye into ezobuya njengoba kwizi-times of revival, kuzobuya imfundiso yezwi, sound biblical teachings. We need teachers, teachers of the Bible. Sidinga teachers. Don't be ashamed to be a teacher. Bonke abantu bafuna uvangeli, bafuna uprofeta, abapostoli, akekho umuntu ofuna uteacher. Funda mama, siqhubeke, funa sisi ukubeka kwezandla. We must teach you uba masibeka izandla senza ntoni. Asenze into eyi-one xa sibeka izandla. Singasibeka apha, we not only noba ningafola nonke, asenze into eyi-one. I know very well, and if ndifika phambi kwakho andiyichani umcimbi wakho, ndiyakujamba tata. Well, I must know xa ndibeka isandla ndiya-imparta, ndikhupha idimoni, ndiyaphilisa, healing. I must know xa ndibeka isandla. That's why uzogula uxaka uba uxakwe nguwe, kanti ubeke abantu izandla, wabeka umuntu owrong. Trap, utraphiwe. Lezi gqwirha laza phambi kwakho, wabeka isandla, because you cannot discern. Awazi uba wenzani, uyabeka nje, because you were not taught uba kwenzeka ntoni xa kubekwa izandla, kwenzeka ntoni. Ibandla laqala babetitshwa. That's why uPaul ethi kuTimothy ungancami ukubeka izandla, because they zangathi ungancami kuphela, waqhubeka wamtitsha about the doctrine of laying of hands. It's good, it's biblical. Kuthiwe egameni likaYesu obeka izandla baphile, but you must understand uba kwenzeka ntoni every time ubeka izandla. Ubeka abantu abawrong, ungaphinde uphile, kwenzeka i-impartation yenzeke kuwe. Uthi ungazange wathanda amantombazane, after la mvuselelo, hey, uwathande, uwathande. So we must teach people. Funda enye subject, mama. Zii-subjects zakwa-grade R zonke ezi. The resurrection from the dead. What can you teach about the resurrection of the dead? Kuzokwenzeka ntoni nge-resurrection of the dead? Ithi iBhayibhile yami neyakho, the topic of the resurrection of the dead zii-beginnings, zii-basics, zii-elementary. What do you know? Can you randomly give me scriptures, quote scriptures that speak about the resurrection from the dead? Siyeke ukuthi what do you understand about it? Just quote amavesi. Why? Zange utitshwe. Ngeke uyazi into ongazange uyititshwe. Ngeke uyazi into ongazange uyititshwe. Continue, ma. Eternal judgment, umgwebo. Uyeza umgwebo. Siyayazi lo ngoma omkhulu. There's a day apho ihlabathi lizogwetywa. What is happening nge-judgment? Kuzokwenzeka ntoni? It's always my cry. Ndayithetha kwathiwa ndiyadelela. Intwana ena-12 yeMuslim ndake ndayiva ithetha ku-SABC 1 explaining iQuran, and it was accurate, 12 years boy. But intombazana kalwesithathu ena-30 years ngeke ime kumhlobo wenene ithethe ngeBhayibhile, ungathi andiphathaphathi, ndingugelekeqe, ukowuthi ivesi, ungathi hayi, andiphathaphathi, ndisindisiwe. Le nto ukusindiswa kwenzeke ntoni xa usindiswa? Give us a scripture, qualify ngescripture, kwenzeka ntoni? Precept upon precept, quote izwi, kwenzeke ntoni? You don't know. Uphelele uba hayi, andiphathi, that's the only thing oyithethayo. But incwadi, imanual of your faith and of your salvation, awuyazi, awukayifundiswa. So let us invest here, bathandekayo. Please, there is no revival without imvuselelo yabantu abangazi izwi. Ayizulasta, ngumlilo wamaphepha. There will never be a light and the salt outside. Bazogqibela ngokujampa bawe la mabefika ngaphandle, baphile a defeated life. They will never reflect the glory of God, the excellence of God, the splendor of God. Iglory, utshile umfundisi, nokupasa oku, because iglory ayikokutsibatsiba nokuvuka komntu wheelchair. Eligama lithi glory, it's anything that reflect God. Okufeyila kwakho kureflect uThixo nje. Buthuka abantu phaa ekuhlaleni, reflect uThixo? Awuna glory, that's why uthuka abantu, awuna glory. So iglory, it's everything that reflects God. So you must begin to evaluate your life uba yonke impilo yakho reflect uThixo. Are you reflecting God in your career, emsebenzini? Are you reflecting God, noba you are the poor performing, when you perform the poorest in terms of performance? Naxa uphela unyaka, you are never rewarded because ucinga uba iglory, ucinga uba iglory kukuzapha ecaweni. You are there to represent Christ. When you excel there, then iglory kaThixo le. Ingabo bonke abantu abazosindiswa ngoba bebona isigns zokuvuka kwesiqhwala. Kumele nomanager wakho, i-CEO yakho, ikithi one day ngifuna uyokhonza nawe. Ungayishumayezanga, ibona iperformance yakho, ibona isimilo sakho, ibona ifruit that you produce xa uhleli nabo. That is the glory. You are the light of the world. The glory is to be a light of the world. No, it's the light of the world. Uthi ke makukhanye ukukhanya kwenu ebantwini, hayi kumfundisi, ebantwini. Okwakho ukhanya ke ukhanye ekomitini, ulunge ekomitini naxa, but phaa ngaphandle, phaa ngaphandle. So listen here, ndikuyeke ndidlule apha. When we can be effective with teaching, because i-teaching yenza abantu bethu babe zii-agent of the societal transformation, baba ngabantu abazophuma. If singakhupha abantu bayotransform isociety, that can spread the gospel faster than amantente. Uba singakhupha ithu iye kwa-education, ithu iye kwa-SAPS, ithu iye kwa-health, ithu laa thu ifike irepresent uKrestu. Umphathi wakho ubona uKrestu, icolleague yakho ibona iKrestu, isigulana sibona uKrestu. Masidischargewa sithatha inamba yakho Sunday, siyakufuna, mama ukhonza phi, sizapha Sunday. Ingagcwala ngoko indlu. I-revival ayizuza ngamantente, kuzophuma abantu abafana noKristu, bahambe bayophila njengoKristu, izwe libabone bephila njengoKristu, libalandele. Negama elithi amaKristu laqala ngabantu bebona abantu ababesazi uKristu, babe bebona abantu ababalandelayo, bathi laba bayafana nalaa ndoda, ngamaKristu. So, amatente, it's only 30%. It's only 30%. But the greatest impact must come from i-product esiyikhuphayo. Ithini i-product esiyikhuphayo? Ngaphandle kokudelela, sibuzane sodwa thina sibancinci, masibayeke ootata. Awushumayela, yintoni i-goal yakho? Abantu bashumayeze unyaka, abantu bashumayeze unyaka. Are they different from what they were last year? If not, after year after year ukhupha abantu aba-defeated, ukhupha abantu abazi-spiritual deaf. After year and after year ukhupha i-dwarf. Yeka ukushumayela. No, actually, no, I'm not being sarcastic. Ungangayeki, but go to a retreat, go and cry to God, uthi, "Thixo, le nto eyenzeke eBhayibhileni ayenzeki, le nto ayisenziwa nguPaul ayenzeki kum. Why? Yintoni i-problem? Show me the problem, show me the problem." Bathandekayo, the world liyafa izwe, silibele ukwenza abantu bamasonto ethu, silibele ukukhanda amagama ethu. We are building our own empires. We don't build like Paul. He was a wise master builder. Wayesokha with the pattern of the Bible, the God given pattern. Wanikezwa i-pattern, uthi, "Okundininikelayo nokuninikemela ndakwamukela kuyo iNkosi." We don't just build, we build by a pattern esayamukela kuyo iNkosi, lebhalwa apha eBhayibhileni. Abantu bafeyila iBhayibhile, bakhanvasela iicawe zabo, balwela iicawe zabo. Lwela icawe, i-represent icawe yakho. I-scope secawe sincinci, funa i-scope se-kingdom. Icawe so limited, funa i-scope se-kingdom. Funa njengoba ndime apha, I don't represent ANC, I don't represent i-support group, I don't represent isizwe samaXhosa. Every time I stand and speak in the name of God, I represent the kingdom. I don't represent even my denomination. Thank God for my home, but when I stand and represent yona, if yona iyasubmita kuma-principle e-kingdom, then it's a benefit for them. If they don't submit to the Bible, I will be the enemy to them. So I represent the Bible, represent the Bible. Number one, siyashumayela. Number two, siyabatitsha, siyabatitsha. Amen. Masigqibezele esandeni ozele. Funda le verse, Lloyd, sithandaze, le buyifundile, 20 20 18 no 22. Yes, but we need builders more than preachers. We need builders. If you say you are a builder, show me people obafundisileyo. I will tell you if you are a builder or not. Show me product oyiproducileyo. Show me i-product. Don't show me number yabantu, ndidinge i-quality. It's not about the quantity, it's about the quality. Le nto ivakala ngathi ilula, inamoya, but yinto esenza sibe ne-value kulo mhlaba, yinto esenza sibe ne-value kulo mhlaba. Funda, tata. Awu bazalwane, bangavuka abaleleyo, sithandaze for 5 minutes. And Isaac dug again. Wabuye wawomba uIsaac. When the revival come, kufuneka kube kanti kukhona abantu abafumane i-mystery yamaqula, because uSatan into ayenzayo when he want to kill the movement, when he want to suffocate the move of God in the city, in the territory, in a denomination, in a movement, uyastadisa uba ngawaphi amaqula abo, ngawaphi. Apha amaqula embiwa ngokhokho babo. Ithi iBhayibhile apho uIsaac kwaba khona indlala ezweni lakibo, indlala engaphambili kwale ngale kaAbraham. Xa ifika indlala wahamba wayezweni lamaFilisti. Xa kefika kumaFilisti axabana naye amaFilisti, wayeGerare. Ithi iBhayibhile makefika eGerare wanda naseGerare, ezweni elistrange, ezweni elingesilwe lakubo, but the guy multiply. Why he multiply? It's because there are wells that are speaking on his behalf. There are blessings that were transferred from his fathers kuye. So noma ungambeka phi, ngoba lo muntu uthethelelwa icovenant, umuntu wecovenant, umuntu wesibusiso, ngeke umvalele. Noma ungamsapho ukuthi akuveli lutho, noma ungamsenhlango uzawufika enhlango antshule, noma ungamsenkangala uzawufika enkangala antshule. Wafika eGerare, ithi iBhayibhile wanda, watyeba uIsaac, waba nabakhonzi, waba nemfuyo, waba nengcebo uIsaac, waba mkhulu uIsaac. Balwa naye amaFilisti because amaFilisti akanankinga nomuntu ongenanto. Ngesikhathi useyisarama amaFilisti ayakuthanda, they befriend you, they praise you. Ngesikhathi usedry amaFilisti ayakuthanda. Wait until you are blessed, they will begin to persecute you. Wait until you are anointed, they will begin to persecute you. Ithi iBhayibhile abalwa naye uIsaac until baze bavala amaqula, ngoba they studied ukuthi intoni isecret yakhe. Bathola ukuthi ngamaqula, bavala amaqula, babewavala amaqula. Ithi iBhayibhile kwangathi makevaliwe kwaba uIsaac wagive up, uIsaac wasakhamba. He refused to give up, waqhubeleka wemba wemba. Zangaloko ejabulela ihistory kaAbraham, zangaloko ejabulelwa izinto ekade zenziwa nguNkulunkulu ngesikhathi sikaAbraham. Wathi uNkulunkulu wayenza kuAbraham, wayengekayenze kwesami isikhathi. UNkulunkulu wavela kuAbraham. He is the same God, he is the same God. If he did it to fathers, he can repeat it to us and even more, ngoba nguThixo that can do more exceedingly abundantly and above all we can expect. Ithi iBhayibhile sesiyathandaza, waphinda womba. He redig again. Every time kufika imvuselelo, you must know there is someone. So igqibezela ngecawe, kukhona umuntu owombile. Someone in his secret place uyewomba, uhomba through prayer. You see, when it times, when seasons come, kufuneka kube na three strategic offices, three strategic ministry. Number one is a ministry of an intercessor. Number two is a ministry of a worshipper, just like uHana eBhayibhileni, Anna the prophetess. He was an intercessor but also a worshipper, ngoba ithi iBhayibhile wayihlala ezila ukudla edumisa inkosi. He was a worshipper. And then kukhona indoda okuthiwa nguSimeon. USimeon was an intercessor. I don't know ivelaphi le nto ethi intercessors ngabantu abangomama, ngoba kwi-New Testament i-intercessor yayinguSimeon. USimeon yayindoda, yayingumuntu ongutata. Yeah, number three, there was a prophet. There was a prophet. Ngensazicacisa zonke. Every time kuzoba khona intshukumo, ukuze le ntshukumo ibe impumelelo, these three offices, they must be in order, they must be in order. We must have a aligned worship team, we must have aligned prophets of the heart of God, we must have intercessors. I-intercessor irecruitwa from abantu abathandazayo, ngoba i-intercessor ngumntu abekade ethandaza, hayi umthandazo wokucela umsebenzi, but umthandazo obizwa ngoba kukufuna ubuso, umntu obekade. Kade efuna ubuso benkosi, abese uyambamba uNkulunkulu athi ngazitholela indoda. Xa kuthiwa "I sought for a man who will stand in the gap," abajongwa ke Assemblies of God. UThixo ujonga kwi-prayer room, who is available, abese uyamthatha amconverte to be an intercessor. Xa uyi-intercessor, you are different from a prayer warrior. I-prayer warrior ngumntu ozithandazelayo, olwa amadabi akhe, but iscope sakhe silimited. I-intercessor ngumntu othandazayo, anikezwe imandate, athandazele isizwe, athandazele ifemeli, athandazele iy'mpeku, athandazele ibandla. He stands on the gap on behalf of others. We need intercessors. That is an office, that is a ministry. Ngeke size mayikini sonke. May the intercessors arise. May the intercessors do not allow to be disturbed. Uba ngabe uyi-intercessor, go back to your ministry. Ngo-2026, revival has come. I-revival ibizwa emthandazweni. I-revival isustainwa ngomthandazo. I-revival ikhuliswa ngomthandazo. There will never be a move of God when there are no people who are praying. There will never be a move of God when there are no intercessors. More than preachers, we need intercessors. More than abantu abama ngaphambili, we need intercessors. Ayaziwa intercessor, ayizixeli. Ah, true intercessor ayizitsho. Ah, ayizitsho intercessor. Semtshatweni eKapa kuthetha ugogo mdala, ndaboniswa ngabazali, ngabazukulu uTikTok. Uthi ndaboniswa ngabazukulu uTikTok, andikwazi, but mandibona ividiyo yakho. Wathi uNkulunkulu, nantsi i-assignment. Andimazi ugogo, zange andibona, uyaqala undibona this year, but all along we are, kunabantu abathandazayo. No, we are not alone, we are not alone. Ungabona ungathi sisodwa, we are not alone. Let us continue, let us continue. Bakhona ogogo abahlele emakhaya, kodwa bayazi ukuthi bokufana bakulindelekeni manje. They are downloading the move of God in their closet, in their prayer closet. Bathandazela abashumayeli abavuswa uNkulunkulu kulezi nsuku, bathandazela ama-worshipper avuswa nguNkulunkulu, bayathandaza. Let us press on, bazalwane. Baninzi abangakuthi. Don't mind the opposition, don't mind the delay. Umbono will come to pass noma ungathi uyazilazila. Don't be afraid. Let the intercessors take their position. Okwesithathu, kwabakhona umprofeti ogama lakhe linguJohane, uJohn. So ukuza kukaYesu was prepared, ngoba ukuza kukaYesu, it was the ushering of the time, it was the ushering of the season into the church. Kwakufika the season of grace, the season of salvation, the season of the church lizofakwa ebandleni. But before season iyamkeleke, these offices, they must be in order. Why i-worshippers nazo ndizibani? I-worshippers, it's not abantu abahlabelelayo nabacula. I-worshippers, they carry the sound, ngoba everything uThixo ayenzayo uyihambela phambili ngesound. The sound precedes everything that God will do. Even in the day of Pentecost, before they spoke in sound, kwavakala a sound like of a mighty rushing wind. Even nesikhathi uYezekile ezovusa amathambo, before ahlangane, kwavakala sound. It's a way uThixo asebenza ngayo. There must be a sound. Another form of a sound kukuhlabelela kwabadumisi, ahlabelele a song of deliverance, ahlabelele a song of warfare, ahlabelele a song of praise. Isecret lapha kukuhlabelela a. Servant song. Singathi siworshipha, wena ufaka ingoma yempi. Singathi sisempini, wena ufaka ichorus lokudansa. We must be aligned. I-worship is very critical. I-worship is a ministry. I-worship ingayifeyilisa i-service. I-worship ingayipasisa i-service. I-service can be at the mercy of the worshippers, ukuthi how aligned are they, how acquainted are they about what they are doing. It's very important, bazalwane, uba abantu bayazi into abayenzayo. Akuculwa nje ukuhambisa iprogram. No, awulindanga mfundisi. Ayisinayo laa nto thina ithi umfundisi ulindwa ngeculo. Yinto yasecaweni. Siyakhonza la, asisonti la. Wonke umntu uyaministarisha, wonke umntu osebenzayo uyaministarisha. That is why the basic requirement for every vessel ezawusebenza endlini kaNkulunkulu, he must have an encounter with the Holy Spirit. He must be baptized. Noba ukhalisa i-keyboard, he must be baptized. Noba uyatshayela in the floor, he must be baptized. Noba ngu-usher, u-usherisa imoto kwi-parking, he must be baptized. Noba uyapheka, he must be filled with the Spirit. Akasebenzi endlini kaNkulunkulu umuntu ongabhabhatizwanga. Nobe nethalente, makame talente lakhe, alinde umhla wePentecost. Noma i-accountant, asimfake ezimalini because of his career, makame necareer yakhe. Asimthembi umuntu ongabhabhatizwanga. Hey, angasijikela, angasilahla kusasa. All the vessels ezazizosebenza etempileni zazifakwa amafutha, zazithanjiswa amafutha. That was a symbol of the Holy Spirit. In the New Testament, we are the vessels. You can't operate ungabhabhatizwanga. Soloko wakholwa, sewamthola uMoya Ngcwele, yebo, ukomita kahle. Sewamthola uHoly Spirit, yebo, uziphatha kahle izimali. Sewamthola uHoly Spirit, yebo, unevoice emnandi. Sewamthola uHoly Spirit. You have good administrative skills, you have good organizational skills. Thank you for your skill. Have you accepted? Wafika uPaul, wafika e-Efese, wabathola bekota kahle imibhalo, but wangathuswa imibhalo. Wababuza umbuzo: "Madoda, bazalwane, nakholwayo, nakholwayo, namthola? Hayi bazalwane, leso sipho siyatholwa ngokukholwa kuJesu." Wema uPetrose wathi, "The promise is unto you and your children and whosoever the Lord is about to pull." Ebazalwane, ngesethu sonke sisipho siyatholakala njalo masihlangene. Into eyenza inkonzo kube inkonzo yilesi sipho, siyatholakala. Ungahlali emayikini ungekasitholi, ungahlali kwi-leadership ungekasitholi, ungasebenzi esontweni. Hlala phansi, uyalindwa. Wabatshela uJesu, "Nibonile ngihamba phezu kwamanzi," but that is not a requirement to work in the kingdom. "Nibonile ngikhipha amadimoni, nani ngaze nganithuma, nabuya nijabula, but noma kunjalo, wait, wait. Have you accepted the Holy Spirit?" Asime ngenyawo siyathandaza, asime ngenyawo siyathandaza. Udriver we-revival is a man, Holy Spirit. Yeah. I-organizer lemvuselelo is the person, the Holy Spirit. We need him, we need him, we need him, we need him. He is powerful, he is powerful, he is powerful. Imvuselelo ngeyabantu abamaziyo, imvuselelo ngeyabantu abamvayo. And then the prophets, kwaba khona umprofeti uJohane. Yabona, lo mprofeti was another kind of a prophet. God is raising such prophets. Njengoba indoda kaThixo ibithetha ithi, "I saw a man," wathi masethandaza wathi kunabantu abazaziyo ukuthi banento. Yeah, there are. Baprofeta bathukwa, bacriticizwa, banquma ukuthi ngeke ngisaprofeta, lento ingenza ndizondwe, lento iyangishayisa. I am here to tell you, kudingeka kanye leyo nto. Don't worry abakushayayo, ngoba abaprofeta abafani, madoda. There are prophets abe First Corinthians chapter number 12 abaprofetayo, iscope sabo silimited into edification, into exhortation. Iscope sabo silimited into comfort and encouragement. That's all they can do. Ngabaprofeti begift, bane-gift of prophecy. They are not the prophets, they have a gift. Xa bezoprofeta basebenzisa igift. Ukuze baprofete kumele kufudumale igift. Uba igift ayifudumali, ngeke baprofete. And then there is a prophet ngokwe-office, iscope sakhe siphangalele. NguJeremiah, "I have called you to uproot." Aba they can't uproot, they exhort. But uJeremiah kuthiwa, "I have called to uproot, to tear down. I have called you to build." Ngabaprofeti ngokwe-office. Yeah, God is at work already, ngoba uThixo uthetha nabantu, akayithethi into engekhoyo. Kunabaprofeti bekhalibha kaJohane abakhuluma into ethandwa ngabantu. Wema uJohane okokuqala, lo mprofeti lo. Bathi befika ababhali nabaFarasi, ngoba ababhali nabaFarasi bacabanga ukuthi into zikaNkulunkulu iposition. Babefika kuJohane bathi ungumprofeti, bathi unguEliya, bathi unguMesaya. Uthi uJohane, lutho, none of the above, ngoba true prophets abayithathi ministry as a status, abayithathi ministry as a title. Title do not make us, we make titles. Titles do not make us. There is no title without me. I-title is dependent kum. So between me and the title, into ebalulekileyo ndim. Wathi uJohane, "I am none of the above." Look at John, uthi, "I am the voice, I am the voice, I am the voice." Baplana umprofeti, he does not preach, he brings the voice. There's a difference between preaching. Preaching is from God. Abashumayelayo bashumayela beshumayeliswa nguNkulunkulu, but there is another dimension yokuba yi-voice. Abaprofeti begift bes-Acts, be-First Corinthians chapter number 12, they proclaim, they proclaim, they proclaim. But abaprofeti be-office, they exclaim. There's a difference between proclaiming. Eli gama lithi exclaim, you can, ukuze understand, take it from the punctuation marks, the exclamation mark. To exclaim is to cry. Baletha bona an urgent message, just like John. Wafika uJohane wathi, "Phendukani, madoda." Wathi, "You brood of snakes." You can say bakhuluma kabi, abakhulumi kabi, is the nature of their ministries. Wathi, "Nzala ndini yamahamba, who told you you can bypass the wrath of God? Repent and produce the fruit of salvation. Don't tell me you are the children of Abraham." Even Jesus did that, ngoba lo uJesu is an example of this kind of prophet. Wafika uJesu, wafika amaJuda ethi, "Siyinzala kaAbraham, singabantwana bakaAbraham." Wathi, "Ninamanga. Ukube benizingane zikaAbraham, ngaba nifuna ukungibulala. Why nifuna ukungibulala? If you are the sons of Abraham, you must carry the heart of Abraham. You must prioritize what Abraham prioritized." The Church of South Africa, if we claim to be the sons of Richard Ngidi, let us do what Richard Ngidi did. If we claim to be the children of Duma, are we doing what Duma did? If we claim to be the children of Nicholas Bengu, are we doing what Nicholas Bengu did? Ingabe uNicholas Bengu ebezohlala ekoteni, ahlale kunyanga, ahlale econvention, aphinde na next year enze into eyi-one, ahlale ekoteni, ahlale econvention? Bayafa abantu. Le ndoda le yayiphethe an apostolic mandate. He was called for the nations. Wafa bayitshintsha ivision, bayilimitha, bayizisa kwilevel yesonto. It was not a church, it was a vision that was given to South Africa to impact the nations of the world. Anamashiyanalababo, elabakhorababandele bebosha, elabrakos kaphantelaba, ilabakashatalabahando, elabrakos kapaya. Asizanga nge-coincidence. It's not a coincidence that you are here. Let me answer why you are here. You are the answer to the prayers of the fathers. Kunogogo abafe bethandaza bethi mayibuye. You are the answer, you are the answer, you are the expression of the prophecies. Kwaprofetwa bongidi xa befa, baprofeta. I am that prophecy. Baprofeta obhengu xa behamba. I am that prophecy. I did not come for religion, I did not come for church. I have come as an answer of prophecies. I have come as an answer to prayers of our fathers. I will stand and advocate for the revival in our generation. I will stand. If I die, I die. If I die, I die. Kulungile ukufela into ephilayo kunokuphilela into efileyo. Hayi bazalwane, igoli iREF ilindiwe nguThixo kulo nyaka. They must take action because they have power, they have the advantage. If they can take action, the Assemblies of God, it will be something else. Gauteng, Eastern Reef, ubani ozophuma apha aye Northern Free State? Ayikho imvuselelo. Izisebenzi zilapha eREF, kuyafiwa.